Bene, incipiamus, vos omnes auditores spectatissimos atque honoratissimos ex animo consaluto, maximopere gaudemus, et est sodales Athenei illustris, maximopere gaudemus tot frequentes vos congregatos esse hodie, hoc in ornatissimo sacello, ut fortasse nostis initio saeculi decimi septimi iam elebarlaius et vossius habuerunt latinas orationes uno etiodem capello aut sacello. Ante omnes hospites peregrinos etiam saluere jubeo, qui hodie confluxistis Amstellodamum ex variis civitatibus, scilicet Hispania, ex Germania, ex Belgio, ex non nullis aliis civitatibus, ergo saluete plurimum. Etiam maximopera gaudemus, quod hodie ut nostis tertius iam Latinitatis conventus celebratur Amstellodamensis, ut nostis Atheneum illustre renatum est ab hinc tribus annis, auctore Camillo nostro, et nunc iam tertius conventus celebratur, et ut videtis res iam ita auctae sunt, ut hodie non minus quam sexaginta auditores, et ut spero etiam defensores Latinitatis, nec non propagatores Latinitatis Amstellodami excipimus, ergo expectatissimi venistis omnes. Nunc, quod valde dolendum est, ut etiam nostis, Michael Ille von Albrecht, fama notissimus, coactus est nos certiores facere, se praeter spem non posse venire Amstellodamum, scilicet propter uxorem, quae valetudine premitur. Et etiam ipse valde dolet hoc, quia valde ut fortasse nescitis, valde diligit Michael von Albrecht nostram urbem Amstellodamensem, ubi etiam per dimidium annum ante multos annos habitabat et etiam docebat, quia amicitia arctissima erat conjunctus cum Antonio Lehmann nostro. Illo professore qui quod sciam erat ultimus professor Latinitatis Batavicus, qui nonumquam solebat ad loci studiosos Latine. Ergo etiam ipse Michael valde dolet, se non posse venire, sed res ita est, ut est, et ante omnia credo ei uxorique omnia bona exoptamus nunc et precamur. Etiam gaudemus maximopere doctorem Rutgarium Nil paratum esse ad succedendum in locum Michaelis, quade causa te uxoremque etiam illic non solum laeto animo, sed etiam gratissimo animo hodie Amstellodami excipimus. Ergo saluete plurimum. Nunc, antequam iam ad finem veniam, pauca etiam dicere velem de Atheneo illustri Renato, quia fortasse non nulli vestrum nesciunt quid sit Atheneum illustre Renatum. Ut nostis Atheneum illustre erat vetustissimum institutum conditum in iunte saeculo septimo decimo, ubi quae semper per saecula, per tria fere saecula erat Amstellodamo pro universitate.
Athenaeum illustre non siquis vere aestimat non propria universitas erat, non habebat ius promovendi exempli gratia, nihil hominus munere universitatis per 3 saecula quasi fungebatur, et omnes disciplina academicae, non solum linguae classicae, sed etiam theologia, et philologia, et medicina, et jurisprudentia, et theologia hic semper tradebantur, et semper latine tradebantur. Hoc in sacello etiam. Usco ad exeuns saeculum undeuigesimum cum Athenaeum cedebat, loco cedebat, novo instituto, cui nomen erat Universitas Amsterdamensis aut municipales tunc temporis gemeente universiteit vulgo. Et eodem tempore etiam latinitas viva, etiam usus vivus ut ita dicam sermonis latini gradatim tabescebat et postremo ad nihilum aducebatur. Quade causa ab hinc tribus annis Athenaeum illustre nunc est renatum. Ergo quid est Athenaeum illustre renatum? Ut paucis tantum dicam sodales Athenae illustris solliciti sunt. Solliciti sunt scilicet de litteris classicis tradendis in nostris gymnasiis, et cur solliciti sumus, quia ut nostis discipuli nunc temporis licet per 6 integros annos latine discant, et est latinas scholas audiant in gymnasiis, studiis per actis, et est diplomate impetrato, ad hoc vix calent linguam latinam. Etiam mihi met ipso hoc accidit, cum iam impetratus essem laurea magistralem in universitate, ad hoc neue Senecam, neue Plinium, neue Erasmum libere et est sine nimia opera legere poteram. Et mihi semper absurdum videtur, hoc est. Sed quomodo factum est, hoc bene quaeritur, quomodo factum est, et credo factum est, quod nunc temporis discipuli in gymnasiis non vere discunt legere linguam latinam, sed tantum discunt convertere aut melius dissolvere sententias latinas in varias partes grammaticas, quo facto convertunt eas grammaticas partes in aliam linguam, scilicet in suam ipsorum linguam vernaculam. Et tantum intelligunt textus postquam converterunt linguam in aliam linguam. Ergo non intelligunt linguam latinam, sed ad hoc intelligunt linguam Batavicam. Et demonstratione non eget, hanc non esse optimam viam ad linguam discendam, ad linguam quam liber discendam. Et quod etiam est maximi momenti ac ponderes, credo, haec methodus grammatica, ut ita dicam, non est methodus vetus. Nullo modo est methodus vetus, est contra methodus recentissima, est methodus novissima, quae tantum ad vim suam aducebatur post alterum bellum omnium gentium, non prius. Ergo, per saecula et aetates hominum discipuli semper assueti erant, latine loqui, latine sermocinari, colloquia serre inter se, semper hoc faciebant per saecula. Ergo viva methodus est vetustissima methodus. Et sodales Athenaeo illustri renati contendunt omni opera ad quo opera ut ita dicam, ut illae methodus veteres quae per saecula homines sunt probatissimae ad vim suam iterum aducantur et revirescant et reviviscant. Haec est summa eorum quae facimus hic. Bene, nunc transiamus ad conventum, tria vobis profere velim. Primum est nostro conventui, hodie non est impositum unum tantum argumentum, quo quasi omnes orationes quasi arctissimo vinculo continentur. Unum vinculum orationum nostre huius diei est lingua latina.
Ergo praesertem demonstrare velimus linguam latinam ad hoc esse aptissimam ad disserendam de multis disciplinis, de multis propositis, de multis argumentis. Ergo unum vinculum erat lingua latina. Secundum breviter inspicio pagellam. Secundum est tempus interrogandi post unam oportat sciatis hoc post unam quamque orationem vobis offeretur tempus quotam interrogandi sed tantum minimum. Ergo si rogare velitis aliquid faciatis quacumque lingua non solum non debetis interrogare latina lingua etiam adibere possitis linguam theodiscam ad anglicam dum modo intellighi possit sed bene se habet, sed post conventum, ergo omnibus orationibus habitis maius tempus vobis offeretur interrogandi et sermocinandi et disceptandi. Bene, nunc postremo unum etiam dicere velem eis vestrum, qui fortasse non dum sunt assueti latina audire, ne dum latina loqui, ergo animos vestros quasi confirmare velem etiam si initio non omnia verbotenus percipiatis noli curare nam iam decursu huius conventus ut credo sentietis vos meliusque intellecturus esse ea quae proferentur ergo nolite curare. Bene, nunc vobis commendabo iterum Rodgarium nil. Rodgarius nil est doctor latinitatis qui operam dat Mannhemi nec non Heidelbergai, Mannheim and Heidelberg.